Phaidi tini kaisa kothoma chung khanawi nailene o kothoma tabukni chini youth eba sikla sikli rokni bagai belai no surungjaknai kothoma tamnin ke chung tabuk social media roko kwbang kokno omahai rok nugo hamjakma borok no manya ngei yagra mani haikaba suicide khlaimani haikaba maiti chaya tongmani sakno tektor mani chung nugui tongo oboni bagai no tinini o kothoma no nang waisa khanawi naidi hake nang kwbang kokno bujui mannai tei ningni value no nang sawi mannai tinini kothoma wngkha omahai khoroksa bukhok Molika Deborma bo bini laibo amahai kaisa hamjakmao kwlwgwi sakno belai kheno tektor mani kothoma bo puila hamjakmao klaikha bo jefro class 12 o poriwi tongo bo apro khoroksa chalabai hamjak laikha hake bo chalabai kaham keno hamjakka haikeno tongte tongte bo o chalano askeno bwkhamani hamjakka geo chalabo bono hamjakmarok phunugo haikeno borok khorokni ni bising hamjakmung wngkha phiaba o chala hingke bini bwkha hingkai kaisa bathakya bo khoroksa kai khoroksa no simi hamjagui tongui manya bo aboni ulo jefro Molika bai hamjago aboni ulo hingke no o chala kubuni bwrui no haino hairuk tharphiro Facebook rogo text khlaio kwbangma bwrui no omo haike program thango propose khaio mo haike bini bwkha bathakya akok rok no khanawi Molika hingke belai kheno bwkha dukhu nangjago tamne hingke bo bini o hamjakma chala khoroksa bai no bo thuyasak thangnani hinui khao wansuka haini bagi bo bini hamjakma chala no sao naidi ang bai no kaham ke hamjagui tongdi nonga no karui kebo no ta hamjakdi ang nang bai no kaham ke thangna muchungo ano ta yakardi nonga no yakar khele ang thui thangnai ani langma tonglaksi hinui phia bini o chala bini bwskango hingke ang no yakariya ang nang bai no thuyasak hamjagui thangnai nungno ani langma potre potkok baikhe kok kutui sawi bini bwkhano kachangro haikeno Molika ni bwkhano teibo manro bono teibo hamjak mungo kwlwgro aboni ulo haikeno tonglaite salja hingke kubui no ochala kubuni bwrui bai hamjak sugui Molika no poksugui thangka bo Molika ni number rok no block khlaikya bini number no blacklist rekha tei Molika bai text bo khlailia kok bo salia hayengui thangka abroni simi Molika belai no bwkha dukhu nangka bo bini hamjakma chala no kharwei asuk hamjakmani bo afurni simi ke belai no bwkha dukhu nangka haini bagui Molika ni tai mungsa khlaina lama kwrui bo afuro bini bagui maiche rok tongkha salni saltam tongkha bini nokni bini ama babo songbono sao nang tamni maicheya o chalani bagui nang tamni haike tongnai nini sakno tamni dera rwnai maichadi haitangdi bui hamjagya borokni bagui nang tam mohai ang phiaba Molika kokhnaya bo abo haike tongte belai no sakkeram ongui thangka sakkebel ongui thangka aboni ulo Molika tamo khlaikya bini hamjakma chala no bujirnani bagui bo bini sakni yagrok no rakha bini bahan no rakha belai no kirima singjake rakha abo haike bo social media o post khlaikya phia o chala bini o yagra mani video rok no nogo haipono bini hamjakma chalale bono afrobo care khlaya je bini bwrui bai tongo bo abo bai no kaham ke tongo hake abo haike bo Molika bono bujirui manliya haite keno Molika belai no kobor hayengui thangka aboni ulo saljake bo thuina hinui bithi chakha bo thuina hinui bithi chawe kaphrawe ayok muyok ongui tongma jorono bini nokni bini ama babo song nukha hake bono hospital o talangkha ti hospital o talangmani ulo bo thuiliya bo kwthang ungphika afurke abono nugui Molika ni kaka bini thanio phai bono hin phaikya nung nono hamjagya chalani bagui tamni omahai khlai tamsuk sakno butwa wngkha nini ama babu kwrui hingke nung tini kwthangda tongkhamon je buma bupha nono charaini simi pusiwei kisio borok thuwei krano nono muthuwei borok chaya karei nono charewei toriwei tubukha nini ama babu nono bwsukje hamjak pheba nung tori logui nini ama babu nono borok khlaiye lama kacharo nung malai mane o chalani bagui sin nung thuimano nini ama babu ni bagile nung mungsase khlaimanya kisa wansukdi asuk butwa tangdi hine bini kaka bai bo hinjaka apurke Molika wansukna sika bo bini kaka no nakarsanka
kaka nungano nakarsidi ang omo haitai ungliya ang tabuk tamo khlainai bahai ke bono poknai abo si nungano sawi residi hinai apurke bini kaka bono saka nung jefru nini sakni value no bujina runggo afro no nung bono pogui bo mannai naidi khoroksa borok hamjegani bagai nung bini sui tangdi je borok buini uklogorok tharo buini sui ungo bo salja bini sak belai khano bo dera jaknai a borok bini sakno tektor mani mungsa result man glak hamyano result mannai nung bini bagai sakno tektor hini boleno no hasa hamjagya nung saisungsi tektor mani tongo hini bini kaka bono saka te bini kaka bono hai hini bo saka nung jefro kebo no hamjagya ngai thango kebo no bujiya ngai thango nini bekhano kebo bujiya afro nung sakno tektor mani abongka nung nini sakno butua hini phunuk mani si abo nung nini kubui hamsak mano phunuk mani ya te bini kaka bono saka nung nini sakno sikang kaham ngai si phunuk di pori ui phunuk di borok kotor ngai phunuk di afro le bono no muitu mannai abo si kubui hamsak ma borok nini kubui hamsak mani phunuk mungno phunugui rimani afro si bono no bujinai ni afro ni simingke molika kaham wan sukna sika bini kaka te bini ama babu ni thaniwa nakar sanka hake no bo kaham ke porika ti college o kasaka te bini hamsak ma jalangke fail ungui thangka afro ni simi molika borok kotor nani chengkha te bini hamsak ma jalabono truk haino hai muitu mannani chengkha hake kothoma asakno dako borok disclosure youtube channel no toine ang norok ni takhok Andrew de Borma hake bayep song tini kothomani bisingte jeng obono wan suk thai tongo jeng je borok no hamjago bo jeng no hamjagya jefru jeng one side love khlayo afro jeng chini sakno tektor nani kokya jeng bini bagai thuinani kokya chini ama babuni kokno sikang puila jeng wan sukui naidi borok hamjakma sek osungsaro kebo si jengno hamjaknai koroi jeng no charaini simi kosto khai bawoi pusiwi tubui phainai borok ni kokno wan sukya karida jeng lama kacharo malaimani tai jengno dukariwi kalangnai a borok ni bagai wan suk phinai wan sukui nei di sakno kisa sakni morok no bujidi hakese jeng salsa osungsaro kaham bo ungui mannai te buibe bo kaham hunjaknai neng kebo hamjakma jalani bagai thui thangmani abo kebo no kaham bo hunglak te neng sak butu angmani sini mungno rwei kalangmani se hake bayapsong kothomano asukse nangjagui chajagui tongkhangke norok share khlainani tapokdi tai kaisa like rwei norok ni wan suk mungno bo comment khlai sadi norok jotono kaham korungno tongdi hambai।